Ya, malɛ. Banɛ Kuäär ni Kuoth a tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ kɔn yop, kä cɛ kɔn gaŋ, kä cɛ kɔn lɛ cuɔp cäŋ bi kɔn lath rɛcɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣän la̱rä yɛn diaal tɛth lɔaac, yɛn i̱ diaal ti kä line tɔ kiɛ bi nɛmɛ wä liŋ. Ku ni ci Kuoth ɛ ka̱m kɔnɛ kɛn quarter ɛmɛ kɛ ŋi̱i̱cdan kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä mi la kɔn a lät rɛc a la min nyuth kɔn min ba lat. Ɛn guɔ̱ɔ̱r ni jɛ tëëkɛ ti gɔw ti cɛ lat thi̱n. Tin banɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱diɛn Kuoth di̱t nhökdɛ kä tëëkɛ yiey kɛ yiëë kä raan. Ya, ɛn luɔc ca loc ɛmɛ, ɛ jɛ liɛŋ min banɛ liŋɛ kä min banɛ ŋi̱eec. Kɛn juɔk kɛn wä kɔn thi̱n. Juɔk kɛn ŋuandiɛn. A kɛn kɔn wä kä min bi kɔn lat laŋnɛ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu kɛn thaak ɛmɛ kɛ lär lɔc tɛth mi di̱i̱t kui̱ gɔɔy kädu kui̱ nhök kädu. Mi ci yop tëkda kä ci gaŋɛ. Ci kɔ lo̱rom kɛn cäŋ ɛmɛ kɛ ɣöö bakɛ ŋi̱i̱cni tin ci ka̱m kɔ. I̱ bakɛ kɛ lat. Gua̱a̱th lɛ nɛy a lat kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ɛ jɛn bakɛ lat ɔ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä bi kɔn diaal bo̱th kɛ yiëëdu kɛ ɣöö bakɛ jɛ liŋ. Kä bakɛ jɛ lat kɛ jɔw mi bä kä ji̱. Ɛn bo̱th kɔ rɛy liɛŋda kɛ ruaacni ku ti̱ti̱ Kuäär. Jakni yiëë thukädu kä bo̱o̱th kɔ rɛy liɛŋdiɛn kɛnɛ rɛy latkädiɛn. Teni kɛɛl kɛnɛ diaal tin te kɛ rik diaal ti go̱o̱l rɛy dol kädu ni kä gaat mɛn ni ti di̱t duël wal mɛn ni cieŋ. Kä naath tin jal lo̱ckiɛn kɛ kui̱ rik ni ɣɔaa diaal tin tuɔɔk kɛ thil cäŋ kɛl mi wä baaŋ. Kuäär bumkɛ kä tiam kɛ nyin jiɛth kä lɔaac diaal tɔ̱tɔ̱. Ci ni kam liak kä ci ni kam puɔ̱ny. Kɛ ɣöö bi gua̱a̱th ben täämɛ kɛ ɣöö bakɛ wä rɛy lɔ̱ŋ kädu. Ɛn bo̱th nɛy kɛ lua̱ŋ mi bee kä ji̱. Thiec nɛy ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Lɛ ca lat a wanɛ mɛ ni Kuoth ɛmɛ. Ram mi tekɛ nhök kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Nhök mi ro̱ŋ mi cɛ raan nɛɛni tëë di kä cɛ dee mi palɛ. A cäŋ kɛ nɛy ti lo̱k mi lat Kuothɛ. Kɛn i̱ diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti tëk kɛ tëk Kuɔth ɛn cɛ ka̱m kɛ. Ci raan tëk kɛ luaŋdɛ kärɔadɛ. Lundun tëk tëk kɔn diaalɛ. Ɛ jɛn tëk in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ pä. Min gua̱c kärɔadɛ i̱ tëëkä min te kɔn thi̱n. A li̱eŋ ruac Kuɔth. Ku ti nɛy ti ci jɛ go̱r i̱ bi ruac Kuɔth liŋ. Kɛ nɛy ti go̱r i̱ bi liŋ. Ɛ ŋot Kuɔth bä go̱r ɛ kɛ kɛ nɛy tin ci ruac Kuɔth liŋ. Go̱r ɛ kɔn diaal Ɛn ɣöö dee kɔn ben rɛy kɛn kä mɛ cɛ rialikä mɛ rɛy Yecu Kritho. Kuoth bä tëëkɛ nhök mi dee tin diaal tin guic jɛ jiäk kä naath dee kɛ pälikä. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw duŋ dee Kuoth kɛ ɣöö tëëkɛ ti jiäk ti lat kɛ jɛ. Cɛ dee di wanɔ. Duundɛ ɣöö ŋäcɛ gua̱a̱th in bi guut kɛ jɛ. Ŋut kɔc lɔaacdɛ lätdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ i̱ diaal. Amäni mi ci gua̱a̱th kɔc kɛ lɔaac, gua̱a̱th puth kä baaŋdɛ, gua̱a̱th nhökädɛ baaŋ kɛ naath mi wëë wä thuɔ̱k. Bi guut wa cu ben ce̱tkɛ mëë ci nyɔc ben kiɛ mëë ci nhial dam kä Nowa. Min ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ ɛn ɣöö banɛ rɔm kɛ wi̱dan kiɛ banɛ tit. Banɛ kuɛn kä Baibol. Banɛ jɛ kä Isaiah cio̱kä 49 bäth 15. Isaiah cio̱kä 49 bäth 15. Bi kɔn min cɛ lat kɔn wanɛ mɛ bi kɔn liŋ. Kä bäth 15 cɛ lar nɛ, kä cu Kuoth Nhial ɛ loc i̱, ɛ dee ciek gatdɛ mi luth ku pa̱r wec. A bɛ thil nhök kɛ gat mi cɛ dap. A cäŋ mi derɛ jɛ pa̱r wec, ɣän cä yɛ bi pa̱r wec. Min nɛmɛ met guic. Nhök kɛ tekɛ Kuoth ɛ. Ciɛ nhök mi lät ɛ kä naath kɛ ɣöö tɛth lɔcdɛ. Kiɛ tɛth lɔc nath. Ɛ nhök mi lät ɛ kä naath cäŋ tekɛ rɛy rikä mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci Kuoth dee mɛ nan kä rik diaal tin tuɔɔk kä raan ɛ bi Kuoth tey thilɛ mi lätdɛ. Mi cäŋ tëëkɛ ti Kuoth päl, ti päl Kuoth kɛ tuɔɔk. Rɛy ɣɔaa ti kɔn thi̱n ɛ bikɛ jath lɔaac mi di̱i̱t nööŋ. Cɛ kui̱ny ni ɣöö thol Kuoth a cɛ thil lua̱ŋ. A ci ram ɛ lät jiäk ɛ Kuoth tiam kä ben nɔmɔ la̱t. La ti cien tɔ̱tɔ̱ la ka päl ɣöö bikɛ tuɔɔk. Dee tuɔɔk kä ji̱ ŋäthkä. Kä dee tuɔɔk kä nɛy ti thil ŋa̱th bä. Kɛ ɣöö kɛ nɛy diaal cakɔ Kuoth. Ɣän ciök ɛmɛ kɛnɛ bäth ɛmɛ cikɛ kɔn nyuɔth ni Kuɔth. Ɛn ɣöö ɛ nhök mi leny ni nhök man gat kä mi lueth. Kɛ ɣöö bumɛ ɛ ɣöö bi man gat kä mi lueth gatdɛ. Jɛ pa̱r wec mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Kuoth bä jɛ kɔn dee pa̱r wec dee riŋ ni diaal tin bä ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A jɛn cɛ kulɛ lar ɔ mi cäŋ dee mɛn gatkä gatdɛ pa̱r wec. A jɛn ni cɛ kɔn dee mɛn pa̱r wec. Mɛn ni nhɔk mɛ car. Ɛŋu banɛ lät kä Kuoth ɔ kɛ nhök mi ce̱tkɛ? Nhök mi ci gua̱ndɛ ji̱ dee mat pa̱r wec. Kä nhökdan kɛ rɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ päl kɔr wec. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi luäŋ kɔn kɛ mi lät kɔn. Ɛn kui̱dan ti kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ. Kä tin diaal tin ŋunɛ. Ŋunɛ kɛ kui̱ nɛy ti diaal, nɛy ti nhɔakɛ jɛ kɛnɛ nɛy tin ci jɛ nhɔk. Dɛm nhialɛ kä nɛy diaal. Mɛ ram mi lo̱kɛ i̱ bɛ kɛk Kuoth liŋ, dɛm nhial kä jɛ. Lɛp cieŋdɛ, put yɔmdɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi käm kɔn Kuoth mi dee kɔn ti cɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɔk kä jɛ. Kä duŋ mi kukɛ lɛ tekɛ raan. Ram kɛl mi tekɛ lua̱ŋ. Ko bɛ na jak dɛm nhial kä kɛ, kä bɛ cieŋ jak lɛp kä naath. Ɛŋu dee go̱o̱r ɔ kä naath? Ɛn dee di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. An wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee nɛy ti can tin thil yio̱w. Dee kɛ dhil li̱w. Mi ci kɔc ben. Kä mi ci leth ben dee kɛ li̱w kɛ wä thil duäŋ mi dee ben kä kɛ. Ɛn ni tëkdan ka̱m ni jɛ Kuoth. Luɔ̱ny ni jɛ nhök. Ce̱tkɛ nhök kɛ cɛ nhɔk kɔnɛ. Luɔ̱ny ni jɛ jɛ. Kuoth lipɛ kɔn. Ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ. Ŋäcɛ jɛ ti rik ti ŋuan thi̱n. Kä gaŋɛ kɛ. Kɛn jaak tin te pekni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Gaŋ kɛ rik tin bɛc bɛc. Tin dee tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku gil kɛ jɔam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal gil kɛ kɛ jɔk. Tin dee ben ala ko̱ri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn i̱ bi kɔn ɛ la̱t. Min bi kɔn ɛ tiam jiääk. Kä bi kɔn ɛ tiam ka̱a̱cni. Kä bi kɔn ɛ tiam gua̱n jiäkni. Ɛn i̱ ɣöö banɛ cieŋ diaal tin ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuothɛ. Banɛ rɔ woc thi̱n. Banɛ cieŋ diaal tin wä kɛ dup kackä. Banɛ rɔ woc thi̱n. Banɛ cieŋ diaal tin wä kɛ pɛl wän wänä. Banɛ rɔ woc thi̱n. Min banɛ ka̱n in go̱o̱r Kuothɛ min bi kɔn luäk rɛy tëëkä. Dan kä bi cieŋ kɔn gɛr cieŋ ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ Baibol. Mi wä kɔn wäth kɔn wä luɔc kä Baibol. Jɛn bia mɛ dan ɛn thuɔ̱kɔ. Min banɛ liŋ ni min cɛ luäk kɔn kä banɛ liŋ ni min cɛ la̱r kɔn ni dee kɔn a la̱t. Thilɛ kɔn luäk mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn i̱ diaal ɛ di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɛ ji̱ dueeri. Thilɛ ram mi dee rɔ car ɛn ɣöö ro̱ŋ ɛ nhiam Kuɔth. Bi kɔn diaal ro̱ŋ kɛ ŋa̱th in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan. Mi canɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ rialikä rɛy Yecu Kritho nhɔk. Banɛ min cɛ lar i̱ ba jek kɛ ji̱ ŋäthkä bi kɔn kɛ dhil jek. Ɛn ni mi canɛ päl ɛn ŋa̱thdan. Kä ŋa̱cni jɛ bä ci thia̱k ni gua̱a̱th in bi wä kɛ kɔn kä mi canɛ tok kɛ gua̱a̱th in ci wä. Cɛ thia̱k kɛ ben. Banɛ dhil jek kɛ ŋa̱th. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ dee kɛɛl kɛ yɛn diaal. Gua̱thnikun diaal tin bi kɔn nɛmɛ liŋ thi̱n. Kä bi Kuoth kɔn ka̱m puɔ̱thdɛ kɛ banɛ pi̱i̱th rɛy ŋäthkä kɛ Yiëë. Guɔ̱ɔ̱n ɛlaŋ ni tin jɛ tin lät kɔn kɛ ni ciaŋ kä guɔ̱ɔ̱n ni kuëndan kɛ Baibol ni ciaŋ. Bi Kuoth yɛ poth kä bi yɛ bo̱th. Kä mɛ canɛ liŋɛ kä ŋi̱i̱cä ŋuandiɛn ɛmɛ. Ani bi Kuoth cɛ kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ laŋ. Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Länɛ i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ ci kam kɔ mɛ Kuäär. Kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä min ŋuandiɛn. Jakni mɛ cakɛ liŋɛ kä cakɛ lat kä cup lɔɔcda kɛ Yecu kä dumin gɔaa. Kä jakni kɔ kä pith rɛy yieekä kɔ bakɛ guic ni kɛ nyiŋ teekä ti ci kam kɔ ti. Kä jakni kɔ kä cup kɛ lɔɔcda kɛ Yecu kä dumin gɔaa. Bo̱th kɔ rɛy dho̱ri kɔ diaal kä jakni puɔth min thok kä rɛy bɛ rɔ rɛyda. Kɔ bakɛ cuɔ̱ŋ rɛydu a bum kä ŋa̱th. Bo̱th kɔ rɛy läŋ ɛn ɛmɛ ci kam kɔ mɛ ala ji̱ Adventist kɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Kuäär, laŋ ni̱n da̱ŋ wäl ɛmɛ cia baŋ. Min go̱o̱r lɔcdu jɛ i̱ dee lät kä kɔ, ciɛ bi mɛ lät kä kɔ kɛ ɣöö takɔ cuŋ kɛnɛ gɔy ti dee lɔcdu tɛth. Bikɛ la̱t kɛ ɣöö nhɔk lɔcdu jɛ i̱ ba thuk ti gɔw ti̱ti̱ cuɔp gua̱nh diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ ɣöö bi nɛɛku cuɔ̱ŋ a bum a bi gɔɔydu jɔɔc rɛy ŋäthkädiɛn mi ba liaki ɛ nɛy ti pua̱c ki ciötdu. Ɛn käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö cikɛ ka̱m te cakɛ thiec kä ji̱ ti. Thiec nɛy ti̱ti̱ diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Ɣän yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ɣöö canɛ gua̱a̱th in ŋi̱i̱c kɔrɔ kɛ ji̱ ci kɔn ɛ gäk. Bia tekɛ mal. Bi Kuoth kɔn lɛ jakä rom kɛ cäŋ dɔ̱diɛn ɛ cɛ rialikä mɔ. Ɣöö banɛ ti̱ti̱ nyɔk kɛ mi lat kɔn kɛ. Kua tekɛ mal. Gua̱thnikun diaal tin ta̱yɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n.